Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba tes mesin bikin es batu cepat, kapasitas maksimum ya 100 kantong 1 kilo maksimum ya. Kalau normal itu di angka 70. Jadi ini normal 70, kalau mau full 100. Kita tes, ini baru dari suhu 0, sekarang sudah menunjukkan minus 6. Kita lihat ini posisi 40. Saya isi tadi 40 S. Nih, dalam waktu 2 jam udah hampir rata ya. Paling-paling setengah jam lagi panen. Ini setengah jam lagi panen. Dan box sebelahnya udah rata jadi es. Nah, beginilah model barangnya. 1000 watt ya, ada 1000 watt, lebih kurang 1000 watt. Bagi yang berminat, kontak nih kami, CP Mutiara Vesel. Tuh, CP Mutiara Vesel, boleh hubungi. Nanti nomor telepon saya kasih di bawah. Ini yang 2 box. Ini yang satu lagi nunggu bahan buat melanjutkan. Oke. Nih, ini telepon kami ini nih, mau nelpon. Nah. Oke. Tuh, kami tuh.